Nyt Uudessa testamentissa tämä, sanoisiko tämmöinen siunauslinja, nämä siunaukset, niin ne tavallaan muuttaa muotoaan ja suuntaan. Siis Uues testamendis nyt, kui võib öelda, et see õnnistuste nagu joon, siis ta muudab nagu oma suunda ja oma olemust. Jos vanhan liiton tämmöinen siunausten avainsana oli siis minä ja minulle. Kui Vana testamendi õnnistuste põhisõnadeks olid siis mina ja minule, niin Uuden testamentin ja Uuden liiton siunaus avainsanat on hän ja hänelle. siis Uues testamendis se muutub tema ja temale. Ja tämän siunauksen niin kuin, semmoinen suurin esikuva ja alullepanija on Jumala itse. Ja sellele nii-öelda uuele nagu vaatenurgale siis aluse panijaks on Jumal ise. Hän antoi poikansa. Siis tema oli see, kes andis oma poja. Hän tavallaan niin kuin salli sen pojan mennä sen pimeyteen saakka. Tema siis, ta nagu lubas või laskis seal juhtuda, et tema poeg läks sinna kuni pimeduseni välja. Hän luopui kalleimmasta. Ta loobub oma kalleimast. Ja mehän tiedetään, että siellä missä Jumala on läsnä, siellä on siunaus. Ja me teame seda, et seal, kus Jumal on ligidal, siis seal on õnnistus. Ja Jeesuksessa on Jumala kaikkein voimakkaammin läsnä. Eli siellä missä Jeesus, siellä on niin kuin näkyvä siunaus. Ehk siis Jeesuses on Jumal nagu kõige võimsamalt veel nagu lähedal või kohal. Ja siis Jeesuses on justkui siis paista seda õnnistust. Kun Jeesus oli täällä meidän kanssa, hän paransi sairaita. Jeesus meie keskel olles ta tervendas haigeid. Hän antoi kuurolle kuulon. Kurdid said kuulmise tagasi. Sokeat sai näkönsä takaisin. Pimedad said nägemise tagasi. Rammat kävelivät. Siis need, kes lonkasid, nad kõndisid. Murheelliset iloitsivat. Murelikud said rõõmustada. Ja niin poispäin. Ja nii edasi. Kun Jeesus itse oli tässä. Kui Jeesus ise oli siin, niin hän paransi kaikki, jotka hän tapasi. Ta parandas ja tervendas siis kõiki, keda ta kohtas. Ja siinä oli se siunaus. Ja selles oli se õnnistus. Mutta se hänen siunauksensa ei ollut vain tässä, vaan se oli siinä, että hän kulki kohti sitä synkkää, sitä pimeää, sitä kuolemaa, mikä oli hänen päämääränsä. Siiski kogu selle õnnistuse sees ta liikus kogu aeg oma selle siis saatuse või selle kõige pimedama hetke suunas. Eli se siunauksen idea on, että Jumala itse antaa koko ajan itseltään pois, että tulisi siunaus muille. Ehk siis see mõte on selles, et Jumal kogu aeg annab endalt, ta annab ära endast, et see õnnistus võiks tulla meile, siis kõigile. Maailman suurin siunaus on siinä, että Jeesus kuoli ja ylösnousi. Ja maailma jaoks suurim õnnistus on see, et Jeesus suri ja siis tõusis ka üles. Ja tämä on se linja, mikä Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen on tavallaan se taivaan valtakunnan siunauksen uusi linja, tämmöinen uuden liiton siunaus. Ja see on siis nii-öelda nagu uue lepingu õnnistus, mis Jeesuse ülestõusmise järel on maailmale osaks saanud. Eli kysymys ei ole siitä, mitä minä saan. Kysymys ei ole enam selles, mida mina saan. Kysymys on siitä, mitä minä annan. Vaid kysymys on selles, mitä minä saan anta. Tästä on aivan järisyttävän loistava raamatun kohta, joka löytyy Luukkaan evankeliumin luvusta 19. Ja sellest on üks tohutult hea kirjakoht, mida leiame Luuka evangeeliumi peatükist 11 ja 28. On pitkä kohta, mutta saat lukea sen. Peatükist 19, salmid 11 kuni 28.
Luuka evangeeliumi 9. peatükk, salmid 11-28. Aga neil, kes teda kuulasid, rääkis Jeesus veel ühe tähendamissõna, sest ta oli Jeruusalemma lähedal ja nemad arvasid, et Jumala riik otsekohe ilmsiks saab. Ta ütles siis: üks kõrgest soost inimene reisis kaugele maale, et omandada kuningriik ja siis pöörduda tagasi. Ning ta kutsus 10 oma sulastest ja andis neile 10 naela raha ja ütles neile: kaubelge, kuni ma tagasi tulen. Aga ta alamad vihkasid teda ja läkitasid saadikud talle järele ütlema: me ei taha, et tema meie üle kuningana valitseks. Ja see sündis, kui ta tagasi tuli, olles saanud selle riigi, et ta käskis enese juurde kutsuda need sulased, kellele ta oli raha andnud, et saada teada, kui palju kasu keegi kaubeldes oli saanud. Siis tuli esimene ja ütles: isand, sinu nael on 10 naela kasu toonud. Ja tema ütles sellele: tubli, sa hea sulane, et sa oled olnud ustav kõige pisemas, seepärast olgu sul meelevald 10 linna üle. Ja teine tuli ja ütles: isand, sinu nael on 5 naela kasu toonud. Tema ütles sellelegi: ja sina ole 5 linna üle. Ja veel teine tuli ja ütles: isand, vaata, siin on sinu nael, mida ma olen alles hoidnud higirätikus, sest ma kartsin sind. Sa oled vali mees, sa võtad, mida sa ei ole paigale pannud ja lõikad, mida sa ei ole külvanud. Tema ütles talle: sinu enda suu läbi ma mõistan su süüdi, sa halb sulane. Eks sa teadnud, et ma olen vali mees, võtan, mida ma ei ole paigale pannud ja lõikan, mida ma ei ole külvanud. Mispärast sa ei ole siis andnud mu raha panka? Küll ma siis oleksin selle tagasi tulles kasuga kätte nõudnud. Ja ta ütles juures seisjaile: võtke nael tema käest ära ja andke sellele, kellel on 10 naela. Ja nemad ütlesid talle: isand, tal on 10 naela. Ma ütlen teile, igaühele, kellel on, antakse, aga kellel ei ole, sellelt võetakse ära ka see, mis tal on. Aga need on mu vaenlased, kes ei tahtnud, et ma nende üle kuningas oleksin. Need tooge siia ja lööge nad maha minu ees. Ja kui Jeesus oli seda rääkinud, läks ta edasi Jeruusalemma poole. Syvemminen valitettavasti nyt pysty menemään tähän Raamatun kohtaan. Me väga sügavalt sellesse kirjakohta nüüd ei hakka minema. Mutta idea on siinä se, että kun Jumala on antanut jotakin. Aga mõte on selles, et kui Jumal on midagi andnud, lahjan, kas mingi kingituse, taidon, mingisuguse oskuse, semmoisen myötätuntoisen sydämen, võib-olla kaastundliku südame, kyvyn tuntea ja kokea sääliä, võib-olla võimekuse või sellise suutlikkuse, et sa suudad kaasa tunda, kyvykkyyden ja taidon tehdä bisnestä, oskuse teha äri. Tai Jumala on antanut surkea, kurjan ja sairaan elämän. Või Jumal on andnud sellise vaese ja raske ja haige elu. Nämä kaikki, nämä viimeisetkin, ne on sinun talentti. Siis ka need viimased, need on need talendid, mis on sulle antud. Sen on Jumala antanut. Jumal on need andnud. Ja kysymys on siitä, mitä sä sillä teet. Küsimus on selles, mida sa nendega teed. Se on aivan väärä kysymys, että mitä sinä, jolla on paljon lahjaa, mitä sinä teet niillä lahjoilla. See on vale küsimus, et sina, kellele sulle on antud palju erinevaid ande ja oskusi, mida sa oma andidega teed. Se on sun asia, ei muu. See on minu enda asi, mida ma nendega teen, mitte Ilkka asi. Minun asiani on se, mitä minä teen omalla elämälläni. Minu asi on ainult see, mida ma oma eluga teen. Koska se kaikkein suurin talentti, lahja, se raha, se on elämä. Sest kõige suurem see talent või see raha, siis see ongi see elu. Ja nyt on kysymys tästä vertauksen kautta siitä, että kätkenkö minä tämän elämäni? Siis küsimus selle tähendamissõnas on nüüd see, et kas ma selle elu siis nagu proovin säilitada ja hoian seda. Vai otanko minä riskin? Või ma võtan riski. Sijoittamisessa on aina kysymys riskistä. Siis andmises on alati küsimus nagu riski võtmises.
Otanko mä riskin ja annanko mä tämän minun elämäni, vaikka mielestäni huonon elämän, Jumalan käsiin käyttöön? Ja kas ma võtan selle riski ja annan oma selle elu, mis võib mu enda arvates olla ka väga kehv ja vilets, kas ma annan selle siis Jumala kätte? Nyt kun tämä isäntä palas, kui see isand nüüd tagasi tuli, se joka oli sen oman rahansa, talenttinsa sinne kätkenyt maahan, see, kes oli nüüd oma selle talendi ära peitnud selle sigirätikusse, hän meni ja kaivoi sen sieltä esille. ta otsis selle sealt maalt üles uuesti Me antoi isännille sen ja takaisin. andis selle isandale tagasi. Hänellä ei ole mitään muuta annettavaa. Tal ei olnud midagi muud anda talle. Miksi? Miks? Koska hän kätki sen elämänsä. Sest ta justkui nagu sulges ja hoidis seda elu. Miksi? Miks? Hän sulki itsensä kaiken ulkopuolelle. Ta siis sulges ennast kõigele, mis on nagu väljaspool. Miksi? Miks? Hän pelkäs elämää niin, ettei uskaltanut antaa itsensä elämälle, ottaa sitä riskiä, mitä tapahtuu. Ta lihtsalt kartis nii väga, et ta otsustas ennast pigem sulgeda ega andnud endast midagi välja. Se loppu oli kurja hänen kannalta. Ja see saatus oli siis tema jaoks väga kehv. Nyt kun me tullaan tähän tämmöiseen uustestamentilliseen siunaukseen. Kui me nüüd tuleme sellise uue testamentliku innistuse juurde, Siinä ei ole kysymys ainoastaan siitä, että mä menen Herran luokse, että mitä sinun minulle antaa. siis me ei tule mitte Jumala juurde selle küsimusega, et no nii Jumal, et mis sul mulle on nüüd anda. Jumalahan antaa meille paljon. Jumal küll annab meille palju. Hän antaa jopa pyhän henkensä ja aivan ihmisen erilaisia semmoisia armolahjoja. Ta annab oma püha vaimu, ta annab inimestele erinevaid armuande. Mutta kaikki ne annetaan vaan sitä varten, että minä laitan ne käyttöön. Aga need kõik antakse meile selle pärast, et me hakkaks neid kasutama. Yhtään armolahjaa pyhä henki ei anna sitä varten, että minä voin niin kotona sitten jotenkin niin kuin, onpa ihanaa. Mitte ühtegi seda vaimuandi ei anta inimestele selle pärast, et me võiksime siis kodus selle peale mõelda ja hoida seda, et küll on äge, et mulle siuke asi on antud. Yhtään armolahjaa ei anneta kiikkustuolille tai kivalle tuolille kotona, jossa nämä voi niin itseni kanssa olla. Ja ühtegi seda vaimuandidest, mis on Piiblis meile tõotatud, ei anta selleks, et me neid kiiktoolis õtsutaks lihtsalt. Kaikki ne annetaan sitä varten, että ne laitetaan käyttöön. Kõik see, mis Jumal meile siis annab, on selle pärast, et me paneks selle käiku, nii-öelda kasutaks. On paljon ihmisiä, jotka haluaisi rukoilla, että Herra, täytä minun pyhällä hengellä ja anna minulle lahjoja. Siis on palju inimesi, kes tahaks palvetada, et Jumal täida mind oma püha vaimuga ja anna mulle erinevaid ande. Mutta siinä pitäisi olla kysymys sitä ennen. Aga seal peaks olema ka küsimus enne seda. No oletko valmis käyttämään niitä? Just kui peaks endalt küsima, et kas ma oleks ka valmis neid siis kasutama, kui ma saan. Ja tämä on nimenomaan, tämä on niin kuin sen uuden liiton siunauksen niin kuin malli. Siinä annetaan ja laitetaan käyttöön nämä asiat. Siis see ongi just kui selle uue testamendi ja uue õnnistuse nagu mudel, et kõik, mis sa saad, see pannakse käiku kasutusse. Äläkä sano minulle, että kun sulla ei ole mitään ja sä oot niin mitätön. Ja ära hakka mulle ütlema, et sul ei ole mitte midagi ja sa oled mitte midagi väärt. Sinulla on sinä. Sinul oled sina. Ja tuolla on paljon niitä ihmisiä, jotka kuulevat vain sinua. Ja on palju neid inimesi, kes võtavad kuulda ainult sind. Eikä sinun tarvitse puhuakaan niille, vaan sinä voit vain osoittaa myötätuntoa, lempeyttä, rakkautta. Ja sa ei pea isegi neile siis hakkama jutlustama, vaid sa pead näitama neile lihtsalt armastust ja soojust. Pyhän hengen tämmöinen sijoitustoimisto tai sijoitusneuvonta on sitä. Siis püha vaimu selline nagu üks nõuanne on selline. Minä vien sinne
itseni koko elämäni. Et ma annan mängu siis kogu enda elu. Ja minä sanon, että tässä on. Ja saan öelda, et siin ma olen. Käytä. Kasuta. Mä haluan olla siunaukseksi yhdenkin. Ma tahan olla ise õnnistuseks. Mä viime viikolla tapasin yhden miehen Suomessa. Viimasel nädalal kohtusin Soomes ühe mehega. Uskova mies pitkään koko elämänsä ollut. Üks usklik mees, terve elu olnud. Sitten hän langesi alkoholiin. Siis temast sai alkohoolik. Sitten hän tuli lääkkeistä riippuvaiseksi. Siis ta jäi rohtudest sõltuvaks. Ja kaikenlaista pahaa tapahtui hänen elämässä. Ja kõike paha juhtus tema elus. Monta vuotta. Ja se kestis palju aastat. Sitten hän tajusi, että hän haluaa tehdä parannuksen elämässä. Siis ta üks hetk mõistis, et ta tahaks teha meeleparandust oma elus. Hän on tehnyt sen parannuksen. Ja ta on seda ka teinud. Mutta nyt hän kysyy minulta. Aga nüüd ta küsis minult. Voiko Jumala minua mitenkään käyttää? Minä olen niin syntynyt, ei Herra voi minua käyttää. Ta küsis, et kas Jumal võib ka mind kasutada. Ma olen ju nii patune, Jumal ei saa mind kasutada. Minä sanoin, että voi. Ma ütlesin, et küll ta saab. Hän sanoi, miten? Ta ütles, et aga kuidas? Minä sanoin, että Suomi on täynnä sinun kaltaisia ihmisiä. Ma ütlesin, et kas sa tead, et Soome on täis sinusuguseid inimesi. Suomi on täynnä ihmisiä, joilla on erilaisia riippuvuuksia. Soome on täis neid inimesi, kellel on erinevad sõltuvused. Suomi on täynnä ihmisiä, jotka on jäänyt jotenkin sillä niin kuin varjoihin elämään. Soome on täis neid inimesi, kes on justkui jäänud nagu elu nagu varjupoolele. Ja jos minä menen sinne niille puhumaan. Ja kui mina läheks neile midagi rääkima, ei ne kuuntele. Nad ei kuuleks mind. Mutta jos sinä menet niille puhumaan. Aga kui sina lähed neile midagi rääkima. Ja tietää, että sä oot samanlainen kuin he. Siis, ja nad teavad, et sina oled samasugune inimene nagu nemad. Mutta Jumala on voinut sinut nostaa. Aga et Jumal on saanud sind sellest üles tõsta. Niin voisiko Jumala nostaa minutkin? Äkki siis Jumal võib ka mind tõsta üles. Hänen oli vaikea täytämästä kaikki se synti, mitä sinä oot tehnyt, voi muuttua siunaukseksi Jumalan kädessä. Tal oli raske mõista seda, et kõik see patt, mida sa tunned, et oled elus teinud, Jumala kätes võib see muutuda õnnistuseks. Se voi muuttua siunaukseksi jollekin toiselle. See võib muutuda õnnistuseks kellegi teise jaoks. Ja sitä on tämä uuden liiton siunaus. Sen kohde on hän ja hänelle, en minä. Ja see on see uue lepingu õnnistus, mille siis nagu eesmärgiks on tema ja temale, mitte enam mina. Mutta minä voin olla se välittäjä. Aga mina võin olla see, kes seda õnnistust vahendab. Yksi Jyrki-niminen mies Kanadassa Vancouverissa käveli siellä laitakaduilla. Üks Vancouveris Kanadas üks Jyrki nimeline mees kõndis seal tänaval. Hän näki siellä tämmöisen intiaanipariskunnan miehen ja vaimo. Nägi seal sellist indiaani nagu abielupaari mees ja naine. Hän näki, että nuo etää tätä katuelämää ja niiden elämä on kurjaa. Nägi, et nad elasid siis tänaval ja nägi, et nende elu on väga karm. Sitten hän meni niiden luokse ja kysyi, että onko teille nälkä? Ta läks nende juurde ja küsis, et kas teil on nälg. Totta kai ne oli. Loomulikult neil oli nälg. Jyrki sanoi, että mennään tuonne baariin. Minä tarjoan teille ruuat. See Jyrke ütles, et lähme siis baari ja ma pakun teille seal toidut. Hän vei ne sinne ravintolaan, tarjosi niille ruuat ja kun siellä söivät. Viis nad sinna sööma, pakkus neile toidud ja nad sõid. Niin tämä nainen kysyi tältä Jyrkiltä, että siis sel ajal naine küsis sellelt Jyrgilt, et miksi sinä meille annat ruokaa? Miksi valkoinen mies intiaanille antaa ruokaa ja välittää meistä? see naine küsis, et miks üks valge mees annab siis
indiaanlasele süüa ja hoolib temast. Jyrki vastasi, sen takia kun teillä on nälkä. Jyrki ütles, et sellepärast, et teil on ju nälg. Ja myös sen takia, että minä haluan rakastaa, välittää teistä. Ja sellepärast, et ma tahan teid armastada, ma tahan teist hoolida. Silloin se nainen antoi, kun se oli lusikka, millä se söi, se ojensi sitä Jyrkille. Siis se naine võttis selle lusika, millega ta sõi, ta suunas selle Jyrki poole. Ja sanoi, että syö tällä lusikalla meidän kanssa. Ta ütles, et söö meiega koos selle sama lusikaga. Jyrki ajatteli, että ei. Se Jyrki mõtles, et ei. Mitä tauteja niissä on? Et mis iganes haigused siin võivad olla. Ja hän oli huokassu Jumalan puolelle, että miten minä teen. Ja ta oli siis justkui hüüdnud nagu Jumala poole, et mida ma teen. Hän tuli sitä Pyhä Henki sanoa, että jos todella rakastat heitä, syö sillä lusikalla. Ja ta tundis, et Püha Vaim ütles talle, et kui sa tõesti neid armastad, siis söö nende lusikaga. Jyrki otti riskin. Jyrki võttis riski. Ja söi sillä lusikalla yhdessä sitä soppaa. Sillä yhdellä lusikalla. Ja ta sõi selle lusikaga koos nendega seda suppi. Tänä puhkesi itku tämä nainen ja intiaani mies. Ja se naine ja mees, mõlemad hakkasid nutma. Nimittäin heidän kulttuurissaan se tarkoitti sitä. Nimelt nende kulttuuris se tähendas seda, jos joku todella heidän kulttuurissa, intiaanikulttuurissa, välittää heitä ja rakastaa heitä ja on ystävä heidän kanssaan. et kui keegi seal indiaani kultuuris tõeliselt nagu hoolib neist, armastab neid ja on nagu nendega sõbralik, hän syö samalla lusikalla. siis ta on valmis sööma sama lusikaga. Tämä sama asia tulee Lähi-idässäkin toistuu. See sama asi kordub ja paistab ka seal Lähis-Idas käies. Se, että Jyrki uskalsi ottaa riskin, totella Pyhän Hengen ääntä ja syödä sillä lusikalla, vaikutti sen. See, et nüüd see Jyrki võttis selle riski ja usaldas seda Püha Vaimu häält, mis ta kuulis ja sõi selle lusikaga, see mõjutas nüüd seda, että nämä intiaanipariskunta tuli uskoon. et need siis indiaani paar, nad tulid ka usule. Kiitti Jumalaa. Tänasid Jumalat, Ne siunas Jyrkiä. õnnistasid Jyrkit. Ja kun Jyrki lähti sieltä baarista, Ja kui Jyrki läks sealt minema, ja huusi vielä hänen peräänsä. nad hüüdsid veel talle järele, Jumala siunatkoon sinua. Jumal õnnistagu sind. Meidän uuden liiton siunauksen ajat ovat sitä. Meie uue lepingu õnnistuse aeg tähendab seda, Me annamme. et me anname. Me annamme rosoisen repaleisen elämämme. Me anname sellele nii-öelda rõhutule, siis anname elu. Me annamme halvaantuneet kätemme. Me anname oma siis halvatud käed. Me annetaan rampaantuneet jalkamme. Me anname oma liikumatud jalad. Me annamme rikki menneen sielumme. Me anname oma katki läinud hinge. Ja me annamme meidän murentuneen uskomme. Ja me anname ka oma mureneva usu. Mutta me annamme nämä Jeesukselle. Aga me anname need Jeesusele. Ja Jeesus näiden kautta siunaa joitain toisia. Ja Jeesus nende asjade kaudu õnnistab kedagi teist. Se miten hän sen tekee, See, kuidas ta seda teeb, minä en sitä tiedä, mina seda ei tea, mutta sinä tulet sen kokemaan. aga sina näed seda. Mutta näin Aga nii siunaus etenee Uuden testamentin aikana. niimoodi õnnistus levib Uue Testamendi ajal.